Rongga gora pen rongmong be adak towar ki ik kaselam ning ing samse purat kachipaklang. Lakha kre troxy socheng dhenta MEC constituency ke parlo jasemet rongga gora pen rongmong be adak towar ki ik kaselam ki ning ing samse pu hawararat kachipaklang. Athe labang so towar ki klembo majo kitang pamelo polomsi chetharplung lapen bang so towar ki contractor dhan sagar si klem pusi pang theklong. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen kuti atangka wardet ta kam claim pami thekhe det pute. Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang local MLA lapen local MEC ta chetherak nangji pusi BJP workers lapen hawararat atum pen ferangkia thengno nangning jedu. Lasi angton pen kachini jiaphan arjupon sina. Non akam non tang tela. Sita ladak non sarkehang be tinyali pen seng lok alik ik chorpon lo. Nangji punini tumrada kari pet rada kemang nang pilo nang pipen stamen la sarkehang be arleng sunjong long pen aparata non pu akam non si klembom lang ta libang wakalo la so pose ni tumrada bang ke na pilo podang te ni tumpan ke bare bar ke na pibate te apose contractor tum sita me nang klem pipa minangji la pen sita me Karbi Anglong Autonomous Council CM tuman sita me ini tumpan asotwar bang ke ani siganya ni ber tawar kali Apose nangklem pipa minangji pusini tumara tumake akemang dulu ancot kalila nini tum dak pen non rong mobe papla plot atwar non bunai bom lo sitami tangtelang sitami aku non hala so dak penta la non piningkani sini tum hanbang unten apa tang bidan nangi nason sini tumara akemang dulu aku la si beng hoy nangklem pipa beng hoy bang ke hing dulu nasinon jenibat dak sarkang bitinya lipen jah ni tum biak rorong ala so rong kerang longan la so pen aku hala dak rong mobe Pinelian, papla dam project pan pining manini tumpan. Nampak tang pieson te pusini tumara tamakar ini dulu. Lalu tu masuk tobal keselam ke ini sampai dia lama. Insam se lang nini tum insam se dalo. Akimat jo non helang. Ki bonai jo lapen ke hala nang bonai pian ta nang pang RPG rason se do. Lagi tu semen ya heri thokta. Hala pen aku ke vak sigi ong yo non ta ho. Gari non ta bang thunu non hasi ke bonai bom lang tang te lang. Nengkani sita belang nengkani sigi leji ga licik lo. Jon ta belang lali aliki ke chor ke. Lah ta tuar ke bag lablo kulon te nini tumra kontraktor kumat lah nang itu sini na lake nini tum ke kontraktor bang ke don sagor hai hala se don sagor pan sini tum tuniri lo lapen ini tum ladak socheng hanta constituency 17 no socheng hanta constituency MEC sitame hala ni phanta me tuniri lo nini tum phan la bang so bang ke jaten stame apa bonai pi paminang po tuar bang ke tum nili mate ni tum yud hoy bena si dak kipu dunya bang la lo sila bang so towa ke mona long bang ke khengno si thek konong lo sila son ke no ke rar phan ke akisung po mo phike athema non alamso chela po non alamso suli po henodak bote mo phike rat emi thang ke chungnai tak thelo la si non klembom langbon la so si la MP MLA tumstame nanglang chari dunji phani chuning ri lo la pen dak MEC stame la so nang chelang don pen hala kontraktor phanang pu dunji phani chuni lo ni tum dak pudun lo hai kontraktor phan stame ni tum kipu an veke kwan adikom rei mati la si hala jetu MEC la pen MP MLA la di do tum yong si nang pudun lo pulote ansu se mane adi do pola pen ansu hala tum sami krai po hai si la haya to wa ke mona yong si mesen me mona ni pote kathela ji ta kupulo Adin nam ni po. Ani sini ni chela chop hang chai po. Lal hai. Rasi ni tum rat la pen tum yut hoi pen chuning ri bangkel. Mesen atwa nang bonai pite pusini tum chuning lo. MP Horen Singh be Lamkaningje kichok chia puthak Duarbaguri constituency APHLC atumpen MP Horen Singh be aphan lamthe kevoipon. Lakhain koira trok Duarbaguri constituency APHLC atumpen MP Horen Singh be kedam tangarni Amreng constituency along Jasemet APHLC atumaphan mate JI katharaphan kalili kalanglang nongno ke jolake MP Horen Singh be si kethekte kilu kaching kino nai abanglo pusi Duarbaguri APHLC atumpen ferangkia thengno ningjepon lapen MP Horen Singh be ke thangna ta kethek avelo CM Dr. Tuliram Ronghang api dun kriyan betlo Lapente MP Horen Singh biafan ada prang towara long chetong loklote la sorni ke arni ke langno nai arni loputa MP Horen Singh biafan jongdam. Lapente JI ka tharaphan Lucifer Soitan puki puki
Kipua Bangsi Lucifer Lo Soitan Lo Pusi Duar Baguri APHLC Maipu Mondor Singh Ingtipen MP Horen Singh Biaphan Jongdam Tangte MP Horen Singh Biaphan Duar Baguri APHLC Atumpen Kupi Pialam Thesi Kipuma Angton Pen Arjusena Kado pini ni tum dak 26 nong Duar Baguri APHLC hoi pen nang litum Pirangke arwa bitung panang hang lo nang chopalo pen nang litum banta churo lo pini nang litum aporo teng pen ni litum nang kepha ateng panang pale pose kasi ni litum pini ladak 26 nong Duar Baguri APHLC hoi pen kopi pose ni litum press meet ke hang ma polote ni litum la hai alam ni litum aprang penta pubom lo ba ni litum la hai ame long tami press meet long sami ni litum paklang pon bom lo titami sia bang ke lahai alam bang citerak tami me pen lahai ke baseless useless lahai alam alang li nilitum directly se jong daji nilitum IMP Horen Singh be alang li amreng along lam kining je dam lake alang li nut MP awda dur pen lam kining je dam kali bon posen nilitum ke jong don delo APHLC hoi pen kopi poloma pulote alang li banke jai kathar pan sorsar se ba dhoro malam pale damde lipute alang li ke meeting along BJP meeting long lam the si sitame alang li ang ho ching pudun tek the kasi non kidam tang alang li amreng along rat pen kiching wai chi thandam la solong alang li ke kidun hodak mei along lam ki thandu masih nut MP lam kitan pa odlang mah udah alang li jai kathar pan ta sorsar lo lapen ke dhoro malam ta alang li than lo la selang li tumpulo BJP ke dhoro malam pale damde dhoro malam wan be pusita me alang li hin lo ye dua karbiang long along lapen NC Hilong MP alang li district ini ba district home lo West Karbiang long pen district home MP lo sitami alang li lam kining ye oda dura banke hijim dun thude nilitum Duar Baguri APHLC hoi pen sitami kopi polo potelang li ke non het jong ta jai kathar panta je subscribe pen sipatin lo la pen ke alang li Lucifer posipulo Lucifer pote inoda soitan pote kumalo nona banke alang li mek hang ma si sining leng thok sita im hang chiro poton ta taxi nona banke la banke Lucifer ahok pe Lucifer ke kumalo pote Horen Singh bielo nilitum ki jong don je banke la seleng li hilo ki up ine ki dan dene ki tek thene amu ki wang wene MP lo kopi polo pote non mukro long alam te tame aleng li hodak Japra Langso Rondo Singnar Arong along Midulindu ke chome ke paman pon Lakhain ko rahini Sarupathar constituency ke parlo Rondo Singnar Arong Kanya Singnara Hemalong Medulindu ke chome ke padopon Bangso melong chengchia prang ronga sar Kanya Singnar ahin pen Medulindu ke cholam theputhak kache tongarat do anaphan an than pachini pon Mohen Singnar ahin pen kleng sarpo riso basa pherangke atumaphan an kache tongarat do an atheng no pachini pon Lason si puthot Mohen Singnar ahin pen pining ningkan surhini rain koira ke thom aningkana pharmana phan Rongdo Singnar arong along saika chongdat anam rong isi chedon sarpen kache rayalam the Bangso Medulindu ke choa melong kache tongdun Maker sarlar atuma phan klardak pen than pachini pon Lapen pining ningkan surhini rain koira ke thom aningkan Rongdo Singnar arong along sai angdeng ke padupon je atum pen lam the kache paklang duna tuma men lake number isi sar kache so Mohen Singnar hem number hini chojun rosan ingtia hem number ke thom adamasar romen teranga hem kijutsi choran esan cholin pruisi ning arong bohong chipi pen Bangso Medulindu ke choa me mesen me et pen pajut pon Yang hodo inu ke harbi mang risu polo inu ke la arong asara malo sitame arong asara bang yang kurang no pusi hala arong asara hanke irdam cholo la pengke ahola ke bonai veka bangke la son le klem noti cumi ji ajir kiding ta cumi uji cubi long ajir ding kluji hala akang du aku ke chu hoda bangke
อารมณ์โซเวียตอีกเด็ดก็พี่เก่งต่างรักก็ตั้งแต่จัวไทยได้ถูกบ่สินี่การกันเข้มเลยจูยิบเลยเตฮิจูบีเดนะกูฮละยังกูรังโนกูละอารองอาสาระบางสิเป็นข้าสิakuละarisu tuma bangsi kiklem tu amasi harbi mang risu aku si ka pencong aku pusi dun tumolong ka nang klang det lo la an sini lige na pachini sektor